Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ animisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ sabbaṃ te pāturahabbakā. Gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ animisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ nāgahāti sabbaṃ te pāturahabbakā. Gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ animisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ nāgahāti sabbaṃ te pāturahabbakā. Gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, mātā supatā idaṃ passati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā dhammino sayāno brāhmaṇassa aṭṭhāsa gaṅgā vappayanti sabbā. Yato pajānāti sahetudhammaṃ. Iti imasmiṃ sati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā dhammino sayāno brāhmaṇassa aṭṭhāsa gaṅgā vappayanti sabbā yato khayamissayā na āveti. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, mātā supatā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ sati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāheduvā asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā dhammino sayāno brāhmaṇassa vidhūparaṃ tiṭṭhati mārasenassūpaddavamantalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo. Nettāpaccayo, upanettāpaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanāpaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jaya no bodhiyā mūle, saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvisaṃ animisaṃ, gahakāraṃ gavesaṇo dukkhajāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva dukkhapekkhā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkharakataṃ cittaṃ taraṇaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvisaṃ animisaṃ, gahakāraṃ gavesaṇo dukkhajāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva dukkhapekkhā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkharakataṃ cittaṃ taraṇaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ saṃsāvisaṃ animisaṃ, gahakāraṃ gavesaṇo dukkhajāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbadeva dukkhapekkhā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkharakataṃ cittaṃ taraṇaṃ khayamissakā. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, mātā subhaddā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phassaṃ, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upādiṃ sambhavanti. Evametassā kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā dhammino cāyanno brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgā vappayanti sabbā. Yato pajānāti sahetudhammaṃ. Iti imasmiṃ sati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupādiṃ nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhavanti dhammā dhammino cāyanno brāhmaṇassa aṭṭhassa gaṅgā vappayanti sabbā yato khayamissāya na āveti. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti, mātā subhaddā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ sati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phassaṃ, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupādiṃ sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāheduvā asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, Nāmarūpanirodha, saḷāyatana-nirodho, saddāyatana-nirodho, phassanirodho, phassanirodho, vedanānirodho, vedanānirodho, taṇhānirodho, taṇhānirodho, upādānanirodho, upādānanirodho, bhavanirodho, bhavanirodho, jātinirodho, jātinirodho, jarāmaraṇasokaparidevadukkhādomanassupāyāsā nirujjhati. Evampi tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhūmigamanaṭṭhāpino siyāno brāhmaṇassa virūpaṃ tiṭṭhati mārasenāsi upaddavamantalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Seyyaṇo bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajāti saṃsāraṃ saṃsāvisaṃ animisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi sabbā te phāsukapakkhā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkharakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajāti saṃsāraṃ saṃsāvisaṃ animisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi sabbā te phāsukapakkhā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkharakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajāti saṃsāraṃ saṃsāvisaṃ animisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi sabbā te phāsukapakkhā gahaguṇaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkharakataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Iti imasmiṃ sati idaṃ hoti mātā supatā idaṃ uppajjati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārāpaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phassaṃ, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evampi tassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Yathā ve pātubhūmigamanaṭṭhāpino seyyaṇo brāhmaṇassa aṭṭhāsa gaṅgā vāpayanti sabbaṃ yathūpajānāti sahetudhammaṃ. Iti imasmiṃ sati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatana-nirodho, saḷāyatana-nirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhati. Evampi tassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhūmigamanaṭṭhāpino seyyaṇo brāhmaṇassa aṭṭhāsa gaṅgā vāpayanti sabbaṃ yato khayaṃ paccayā na āveti. Idimasmiṃ tiri idaṃ hoti mātā subhaddā idaṃ uppajjati, imasmiṃ assāti idaṃ na hoti, mātā nirūdhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ vijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phatthappaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavaṃ, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhaṃ tassa samudayo hoti. Avijjāya dukkhaṃ, asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassā upāyāsā nirujjhati. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Yathā ve pātubhūmigamanaṭṭhāpino siyāno brāhmaṇassa virūpaṃ tiṭṭhati mārasenā sūriyopassamantalikhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Seyyathāno bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.